The Lord was with Joseph in the prison and showed him his faithful love. Genesis 39:21. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. God's Faithful Love was written by Karen Huang and read by Joyce Dinkins. Genesis chapter 39, verses 20 through 23. Joseph's master took him and put him in prison, the place where the king's prisoners were confined. But while Joseph was there in the prison, the Lord was with him. He showed him kindness and granted him favor in the eyes of the prison warden. So the warden put Joseph in charge of all those held in the prison, and he was made responsible for all that was done there. The warden paid no attention to anything under Joseph's care, because the Lord was with Joseph and gave him success in whatever he did. God's Faithful Love was written by Karen Huang. During our church outreach in a nursing home, an elderly resident told me of how his daughter had driven him there years before and simply left him on the sidewalk. In his wheelchair, Ed couldn't get up to run after her. She'd returned to the car without looking back and had driven away. "We're going to a nice hotel," she'd said earlier. That day was the last time he saw her. Vastly different in nature from the many loving family experiences of elder care, this clear case of abuse traumatized Ed. He still has nightmares about that day. Centuries ago, a young man also suffered trauma. Joseph's brothers threw him into a cistern and sold him to traders going to Egypt. But the Lord was with Joseph. In an unfamiliar land, as he courageously did what was right in God's eyes, both in his master's house and in prison, Joseph realized that God showed him his faithful love. Despite the trauma of his past, Joseph was able to succeed in whatever he did because God helped him. Eventually, he became second in command to Pharaoh and raised a family of his own. Later, he even reconciled with his brothers. People may hurt us, but God never will. Although he may help us heal in ways different from what he did for Joseph, he promises us his same faithful love. Let's follow his leading as we trust him to heal our hearts. Let's pray. Lord, we thank you. You never leave or forsake us. Please bring healing where there is deep pain, and help us to seek forgiveness and restoration in relationships where we may have caused harm. Teach us to trust your faithful love and walk in the hope you provide each day. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How has God helped you through trauma? How can you trust Him to care for you? A terrekakl, a terrekakl blengur er Belau er chelecha er a bek el klebesei a mechuchel aika kid el secher, secherel a heart, secherel a high blood, secherel a stroke, secherel a sukal, secherel a carcinoma, me a secherel a gout, me a lmuut el bebil er a diak el mukal secher. Bo mungil, bo mungil melilt a kall el mongang. E ng kall el mongang a muchel a diak el mukal secherem, me a lechub e ng secher er Belau er chelechang. Omengelel a laok, ngii di el laok, a di muchel a rokui el diak el mukal secher er Belau er chelechang. Bo meduch, bo meduch el melibek a laok er a kelem, a diak el mukal secher er Belau er chelechang a di secherel a laok. Mo lechib a osengem er a laok e ng tomellau e osecherau. In In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply two each boat engine for Peleliu State Boat, Nippon Maru 2. Specifications for needed items will be available after December 30th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone, 680-767-2552. Fax, 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the Republic of China Grant Project number BPEL 25 CIP 2. Invitation for bid number IFB 04-26. Public notice is December 16th, 2025 to December 30th, 2025. Bidding period is December 31st, 2025 to January 30th, 2026. Opening date will be February 2nd, 2026. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on January 30th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Tia klum er a omereng el saul me a chedaol sils er a Kurismas. A rubekul Oreor el ngar er a Meketii me a rubekul Kldeu a nguu tia el techall e odersii a dmolech el omereng el saul el mo er a rechad el rokui er a ungil klaingeseu el kirel a tekoi er a bul er a chelsel a beluu er Oreor. Tia el omeruul a ochotii a ungil klechibelau er kid el okiu a omengull me a omelengmes me a kltarreng el melisiich a tekoi er a budech er a chelsel a beluad. A rubekul Oreor a olengit me dolemolem el oltirakl er a llechul a bul e dekaingeseu el melisiich e dongeluolu a ungil klechibelau er kid er a bek el sils. A ngar er a medal a mo olengeseu el omeklatk a tekoi er a bul. A rubekul Oreor a dirrek el nguu tia el techall e oureng er a klebokel el Kurismas me a budech el beches el rak el mo er a rechad el rokui. A Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed el oltobed er ngii a Secharmidal Jeffrey Olkeriil, Tkul a Udel Bormen Tultull, Rengechel Simon Derbai, Uong er Etei Matias Erbai, me a Ngirakebou Andres Madraisau, el ouchais el kmo Rengulbai Kalistus Ngirturong er a beluu er a Imeliik a mlo smecher er sel December 13, 2025, el Sebadong er a beluu er a Taiwan. Me di bo modengei e dekasbesubed el bek el chad e mongiil er a komakai el subed el uriul. Sain a Secharmidal Jeffrey Olkeriil. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed el oltobed er ngii a Ngiraikelau Francisco Gibbons, Ngirolngebang Gregorio Ngirmang, me a Adelbai er a Tang Allen Seid, er a secherel a Dilililau Francisca Kesolei Sakuma, el mlo smecher er a Friday, December 19, 2025. A kemeldiil a mla moterekokl el mo er ngii er a Saturday, January 10, 2026. Me aki mesubed er a rokui el chedemam, me mongiil er a uriul el subed el olterekokl er a belsechel me a beldeklel a kemeldiil. Kom kmal mesaul, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ngiraikelau Francisco Gibbons, Ngirolngebang Gregorio Ngirmang, Adelbai er a Tang Allen R. Seid. Subed er a kodall. A osisiu el subed a loltobed er ngii a Reklai Rafael B. Ngirmang, Olikong Polycarp Basilius, me a Ililau Aaron Basilius, er a secherel a Dilililau Francesca Kesolei Sakuma, el mlo smecher er a Friday, December 19, 2025. A kemeldiil a mla moterekokl el mo er ngii er a Saturday, January 10, 2026. Me aki mesubed er a rokui el chedemam, me mongiil er a uriul el subed el olterekokl er a belsechel me a beldeklel a kemeldiil. Kom kmal mesaul, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Reklai Rafael B. Ngirmang, Olikong Polycarp Basilius, Ililau Aaron Basilius. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. High-level Mar-a-Lago meetings. I'm Kathleen Maloney, Fox News. President Trump hosting a bilateral meeting with Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at Mar-a-Lago in an effort to push forward a U.S.-brokered ceasefire in Gaza. It's been facing challenges moving into the second phase, which involves rebuilding Gaza under international supervision. President Trump says the hostages would not have been released if not for his administration. Every hostage just about that's been released was released because of me, Steve Witkoff, Jared Kushner, my whole team, Marco Rubio, Pete Hegseth. They were all released because of us. None were released in the Biden administration. On October 10th, the ceasefire took effect days after the two-year anniversary of the beginning of the war between Hamas and Israel that killed over 1,000 people. After speaking at Mar-a-Lago Sunday, President Trump and Ukrainian President Zelensky say they are confident that a deal can be reached to end the war with Russia. The U.S. reportedly offered security guarantees to Ukraine for a 15-year period, but Kyiv prefers a commitment of up to 50 years from the U.S. to deter another potential invasion. After meeting with Zelensky, President Trump spoke by phone with Russian President Putin, describes that call as productive. The suspect accused of fatally shooting Turning Point USA founder Charlie Kirk appears virtually in court today as the judge considers media access in the trial. Utah Fourth District Court Judge Tony Graff noting the importance of transparency. The press need not be a party to a criminal action to pursue the public's presumptive right to access public court records. The suspect, Tyler Robinson, is set for another hearing mid-January. He's accused of shooting and killing Kirk during a campus event in Utah. America is listening to Fox News. Search efforts are being renewed for a plane that went missing more than a decade ago. Fox's Jonathan Hunt reports. We're approaching the 12th anniversary of the disappearance of Malaysia Airlines flight MH370, and it remains, of course, one of the biggest mysteries of aviation history. It was March 8th, 2014, when the plane took off from Kuala Lumpur, Malaysia, heading for Beijing, China, then suddenly veered off course about 38 minutes into the flight while over the South China Sea, disappearing from civilian radar, but tracked another hour by Malaysian military radar as it headed in an entirely different direction to its planned route. It then disappeared completely, and extensive search operations began in the vast Indian Ocean for the plane and the 227 passengers and 12 crew who were on board. The efforts being led by the U.S. and UK-based company Ocean Infinity. A streamer on TikTok shot by ICE agents during an attempt to arrest him has had federal charges against him dismissed. Fox's Gurnal Scott reports. A federal judge ruled Carlitos Ricardo Parias was not given access to legal counsel while in ICE custody. Prosecutors also failed to meet discovery deadlines in preparation for his trial. DHS spokeswoman Tricia McLaughlin told the LA Times Parias weaponized his vehicle to escape when agents boxed him in for an immigration arrest. Agents responded by shooting him in the arm. Parias was scheduled to go on trial this week. Video of the incident, captured on agents' body cams, showed Parias' car did not appear to move, leading the judge to dismiss the incident with prejudice, meaning the charges cannot be refiled. Gurnal Scott, Fox News. And a second helicopter pilot has died after a mid-air crash in southern New Jersey on Sunday. The NTSB is investigating. I'm Kathleen Maloney. This is Fox News.